السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي ندير لكم مملحات. Bonjour à tous et à toutes. Aujourd'hui je vais faire des salés, des mini quiches, mini tartes salées. غادي نبدي بلي بيتزات صغيورين. Je vais commencer par les mini pizzas. Je vais avoir besoin de la pâte normale que je vous ai déjà montré. J'avais fait 2 fois pizza. C'est à vous de choisir. J'avais fait une au poulet, blanc de poulet. J'avais fait l'autre la sauce tomate. انا كنت سبق لي درت لكم هاد العجينه في البيتزا نتاع البلان دو بولي، صدر الدجاج ولا الاخرى. العجينه اللي بغيتو انا درت بها صدر الدجاج، شويه زيت العود، شويه الملحه، شويه الخميره، وجمعتها بالماء صافي. وانا قطعتها دويرات صغيرات بهذا المول ديالي. غادي نحتاج لاصوص طوماط طيبتها، درت لها البصله وشويه البصله قليتها مزيان، درت المطيشه فوق منها. لاصوص طوماط انا جبت لاصوص طوماط درتها فوق منها طيبتها. غادي نحتاج زيت الزيتون، غادي نحتاج شويه الفرماج وشويه نتاع زبده بروفنس. Moi j'ai déjà fait cuire ma sauce tomate, j'ai fait revenir un oignon et j'ai rajouté un petit peu d'ail, un peu de herbes de province, un peu des épices, toutes les épices, un peu de poivre, et j'ai fait revenir. J'ai une sauce tomate prête. J'aurai besoin des olives noires, un peu de fromage râpé et du herbes de province. On va commencer, on va étaler notre pâte. ندير هادي ديالي لا صوص، غادي نسرحها مزيان هكا. نرش عليها شويه نتاع لي زرب دو بروفنس. جو ميت ان بو دو زرب دو بروفنس، ان بو دو فرماج، شويه الفرماج غابي هكا. وغادي ندير واحد الزيتونه في الوسط هكا. غادي نستمر حتى نساليهم كاملين. غادي نستمر هكا تنسالي كلشي. هاد لي ميني بيتزا اللي عندي انايا درت عجينه كيلو د الفرينه، خرجت ليا شي 40 ميني بيتزا. Je vais continuer comme ça à finir toutes mes pizzas. Moi j'ai fait 1 kg de farine, j'ai 40 mini pizzas. هاني ساليت، غادي نديرهم في الفران يطيبوا على 180 واحد ربع ساعه حتى من الساعه غير نشوفهم طابوا تحمروا نحيدهم. Ça y est, j'ai fini. Maintenant je vais les fournir à 180, normalement entre 15 et 30 minutes, mais je surveille la cuisson. غادي ندير الجوجه ديالي، لا غوسيت الجوجه ديالي. Je vais faire ma deuxième recette. سميتهم هادو لي فولوفون. انا غادي نحتاج لاصوص بشاميل اللي وجدتها، صدر الدجاج اللي قليته مع البصله وشويه ديال الزيت، شويه حب الكحله والملحه، fromage râpé. Moi je vais avoir besoin de vol-au-vent comme ça que j'ai acheté. J'ai pas eu le temps de faire moi-même, mais vous pouvez très bien vous les faire si vous avez le temps. J'ai fait ma sauce béchamel, elle est là, que je vous ai déjà montré sur plusieurs vidéos. J'ai fait revenir des oignons avec le blanc de poulet, un peu de poivre, un peu de sel. Et je vais avoir besoin de fromage râpé. Je vais mettre mon mélange avec ma sauce béchamel. غادي ندير الخليط ديالي نتاع اللحم مع هذا. Ça y est, j'ai mélangé le poulet, les oignons avec ma sauce béchamel. انا صافي خلطت ديال البصله واللحم مع لا صوص béchamel. غادي نعمر هاد لي فولوفون، غادي نعمرهم مزيان هكا. ندير عليهم الفرماج صافي. غادي نستمر هكا حتى نساليهم كاملين. je vais continuer à les farcir. ها هما لو فولوفون ساليتهم عمرتهم ودرت لهم الفرماج. voilà mes volevants, j'ai fini. Je les ai remplis, j'ai mis le fromage râpé. Maintenant je vais les fournir à 200 degrés. Je vais allumer mon four juste par en haut, pas en bas, juste que le fromage soit gratiné. انا غادي نشعل الفران ديالي غير من الفوق على 200 ونخليه غير باش يتحمر ليا الفرماج، يذوب ويتحمر. انا مريت الوصفه ديالي الثالثه، لي ميني كيش اللي كنت سبق لي حضرتهم وريتهم لكم.
بالثوم تاع مطيشه، شويه د البصله مشحره، لا كريم فريش والبيض وفرماج غابي. Les mini quiches que je vous ai déjà présenté une fois. Je vais avoir besoin du thon à la tomate, oignon que j'ai fait revenir avec un peu de sel, un peu d'huile et un peu de poivre. De la crème fraîche, j'ai mis 4 grosses cuillères de crème fraîche et 4 œufs et fromage râpé. Moi j'ai découpé ma pâte feuilletée avec son moule et je les ai mis dedans dans des petits ramequins aluminium que je jette. On va commencer par mettre les oignons au fond. Après une autre petite cuillère درنا البصله نديرو شويه طون المطيشه، ومن بعد غادي نديرو لاصوص. لاصوص هكا يشوي باش ما تزلعناش، خاص صغيورين بزاف، وندير لهم الفرماج وغادي نستمر هكا. جو كونتينيو لي فينير. هما لي ميني كيش ساليتهم غادي نديرهم يطيبوا. Voilà les mini quiches, je les ai finis. Je vais les mettre à cuire à 180 et je vais servir la cuisson entre 10 et 15 minutes, juste qu'ils soient bien dorés et bien cuits. أنا غادي ندير لا غوسيت ديالي الرابعة. غادي نحتاج عجينة فايتي، بات فايتي، غادي نحتاج فرماج. أنا شريت هذا اللي فيه توم وفيه لي هكا لي زر. غادي نحتاج شويه السومو، شويه السانوج وبيض باش ندير لهم الفوق. هادشي اللي غادي نحتاج. نتوما ما عندكمش هذا الفرماج تقدروا ديروا اي فرماج عندكم ديروه. غادي نهز شويه الفرماج هكا نديرو في كرواسون، سي دي ميني كرواسون. غادي نهز شويه السومو نديرو في الوسط وغادي نبدي نلوي tourner. Moi j'ai été, pardon, j'ai pas expliqué en français. Moi je vais avoir besoin de saumon, fromage aux herbes et à l'ail, un peu de vinaigre et un œuf pour la dorure. Et je vais mettre dedans. انا دركي غادي ندير لا غوسيت ديالي الخامسه. غادي ندير دي شوسون، غادي نحتاج الطون عادي، غادي نحتاج فرماج تاع المعيز ولا بات فايتي، وهاد القطعه ديالي، هاد القطعه هكا باش نقطع شويه د البيض باش ندير لهم الفوق وباش نسدهم بالله. Je vais avoir besoin, je vais faire des chaussons salés. Je vais avoir besoin de thon naturel, fromage de chèvre, de l'œuf pour le mettre par-dessus pour la dorure et aussi pour l'enfermer, et le moule. J'ai un moule comme ça que je vais fermer comme ça. Ça y est, je vais découper, je vais mettre de l'œuf, mettre un peu de thon à l'intérieur, juste un petit peu parce qu'ils sont grosses. ندير شويه تاع الثوم، شويه تاع فرماج تاع المعيز، غير شويه هكا، وغادي نسدها مزيان. هيا لا شوسون ديالنا، غادي نستمر هكا تنكملهم كاملين. Voilà la chausson, je vais continuer à la... Voilà, j'ai terminé les chaussons, je vais les mettre au four à 180 jusqu'à qu'ils gonflent, qu'ils cuisent. صافي انا ساليت لي شوسون، غادي نديرهم في الفران يطيبوا يتحمروا على 180 حتى نطيبهم ونخرجهم. هما الكرواسون مين يطيبوا، الميني كرواسون كيجيو هكا. انا عاد غنسالي، عاد باقي لي في الفران. لي كيش كيجيو هكا، لي بيتزا، لي فولوفون، لي شوسون، لي ميني كرواسون، لي كيش ميني كيش، بيتزا، فولوفون، شوسون.